directamente del pueblo de San Juan de Aragón. Vamos a presentarte un tema que estamos promocionando, que lo puedes solicitar a través de todas las radios. Ya está disponible en plataformas digitales. Este tema lo hicimos a fit con un payaso muy conocido. Él es el hijo de la greguita y se llama Costel. Se llama Paco la Lluvia. Dice así.